Okay, blessed morning kakailan. Welcome iti YouTube channel tayo. And kadagiti kakapsat nga naka-subscribe, nag-follow iti nga page tayo. Salamat kakapsat. The first time mong mangkita can probably hangkapay nga naka-subscribe, naka-follow iti nga page iti YouTube tayo, iti channel tayo. Well, click mo dito subscribe, tapos mo lagi everyday nga records tayo kat updated ka nga mangdangag kan ma-receive mo iti barong updated notification tayo. Okay? Iti nga morning. We are on the study iti growth iti messengers. And iti 2 Peter, we have studied it yesterday. Iti tarigagay ni Pedro, karag iti nawara nga Kristiano, imadayuda gapusti persecution. And yet, uray no kunan apostol Pedro nga adayo kayo. Tarigagay ko nga dumakto kayo iti mati. So ngayon kares na isuda, kunan na uray iti excellence. Iti testimonyayo, iti reputasyon nyo, kas may sang anak ti Diyos, ita luglugar nga naglamlamangan nyo. Sapay kumata makita, iti testimonya, nga nagagat kayo kung diferensya, iti may sa nga Kristiyano. Yeah? Itatat yung chapter 1 verse 5, ituloy ting adalan di ay, kunan na di ay, and beside this, giving all diligence, add to your faith moral excellence. And to moral excellence, knowledge. Alright, so dahil iti may sang ingayon tayo, iti pamali tayo. Iti growth, iti may sang anak ti Diyos. On the side ni Apostol Pedro, ada kayo di taluglugan ngayon nyo. But keep on learning iti so ti Diyos. Di knowledge iti nga naibagakat, di usto nga panakaawat, di usto nga panakaamu, iti sao, ken kasatno jay kung natin nga panaka-interpretar na iti sao iti Diyos. So di jay tikat na sangon di knowledge. The proper, di usto nga truth, di anya iti talaga nga panggap iti Diyos, ken jay di proper nga panaka-interpretar iti sao iti Diyos. That is the knowledge nga magpagalan ito. We are to grow. When? Hantay amin nga kasaba. Right, peso di ay. Hantay nga amin nga kasaba. But it is our privilege nga na-encourage tayo iti Diyos, nga mamuhan iti Diyos nga nangisalakat tayo. Nakaalalas iti maysa nga tao, nga kunada nga naisalakan, and yet awan tarigagay na iti nangisalakan kanya. Panakamo, gusto nga panakamo. Iso na iti napalabas nga, when it comes iti truth, iti scripture, we need to have it. Iti pudno nga panakaamo. And sometimes iti pudno nga panakaamo kat masapul nga usto iti kastatayo nga mga adat. Isu di ko naktilas masapul ti usto nga konteksto. Adalan tayo dagay. Naman nga kastana kat awan mo't dagi libro, awan mo't ti Bible dagi pa. Ada dagi commentators, dagi ti Bible scholars nga study iti background iti book, iti situation iti book, the geographical location na, the cultural situation, iti chimpo ni Kristi Jesus tapno makatulong kada tayo. Isu iti kasapulan kan isu iti importansya na di. Digi gusto nga sao nga na suratan na di ay, the Greek, Aramaic, Hebrew, di gusto nga panakausar di word iti, tinawan by generations, ag-evolve iti panakausar iti sao. So anya ti panakausar na iti word nga firstborn iti. Anya ti panakausar di word nga justification idi. Hanga tata di justification idi. Anya ti panakausar ti so nga sanctification kan adoption idi. Chimpuday so nga apeng nga nausar. So dito ko natin nga dadalan tayo. And since awan tayo idi panawon idi, ada dagiti Bible scholars who are going back dagiti writings, dagiti nalalaing nga kuna tayo nga historians iti history na isusublim da nga dadalan da and nakasurat dagiti thesis da dagiti commentaries da so nga dagiti commentaries ti Bible so kung nakara kayo i-upload yun dagita cellphone studies the sword nga Bible so takagtulong na di jay uray no awan kayo dito yung syudad yung masapong nga bagklaya namin nga bagkata namin nga bukso jay bakasyon tisa da basit dita cellphone study dagiti study references yeah. So dagiti importansya na makatulong dagiti. Ta ada ti usto nga proseso. Ada ti usto nga panangadal iti sao ti Dios. Hana lang ako na, dati ti ko na usto diyan.
ada tidak dumang i-consider mo. Anya ti background, anya ti purpose, anya ti intention, anya ti nausaran na di word nga di ay, that's how to study. Itataray ti knowledge nga dito. We will never have a true knowledge kini Apo Diyos. Nohan nga usto. No haang nga usto ti panakaamutay ti panaginterpretar iti scripture. Amin nga tao, i-claim na tatan, ada ti Bible nga, amuna ti Bible na. Sabagay, uray ti Diablo, i-claim na di ay. But the problem is it, dahito yung kadi iti panggap ti Santo Espiritu in the writing di ay. Baka mataan. Iso nga masapul, and it is very important, na anak ti Diyos, ingayon tayo ti panakamu. Panang adal, panang kitaan tayo basit, dagiti basbasan tayo. Dagiti kastak nga may encourage kada kayo nga, hamot nga nahantay amin nga nagahangkay, amin nga nagaputi Bible School. No, dadagi books nga malalay. Kitaan nyo ti history na kung available mo ti Google tata. Hanga gapusta na pintas si title na uwan nga ragos. Kitaan nyo no sino, writer, author, book nga di ay. Kan anya iti biyag na. Kan anya iti estado, iti theology na. So very important di ay. Nalakati nga madisdisig gapusta na pintas si title na sa baligayam di pastor, kalupon nga sa baligayam iti position na stand. So nga dito may isang i-consider tayo. When you try to study, consider yung sino ba dito? Reliable ba dito nga writer, nga author? Is he a Bible scholar? Baka mo kinupurmita pa nila ibagbaga. So my friend, this year iti growth, iti panagdakaw, iti pamati. This is one thing that you need to do. Naingayon tayo. Hala nga jay, agbaling nga excellent, iti amin nga banag. But ag-excel tayo, iti panakamu iti Diyos. By properly understanding the scripture through proper sources, reliable sources, nga guide tayo. Kaniti pa nang iturong, ti Santo Espiritu, as we study dito. So laglagi pan tayo, ada dagi sources tayo, but don't you ever ignore iti trabaho ti Santo Espiritu. Then of course, God uses scholars to help us study the scripture. So, hakoy bagbagan nga kang agpantikwat a Holy Spirit latan. God uses the writings. Ada lagi verses nga nagriat kong mawatan. Ura nagpakasak ti Santo Espiritu talagang awan ako mawatan. And many times, umay di titulong kung umay ti backup kung rescue. Dagiti Bible scholars as I continue to study. That is how the Bible, how I handle it is scripture. I read the Bible, I study it, but sometimes some verses nagriat mawatan. And here comes the rescue. Iti sumbati kararag ko nga tulungan ak Santo Espiritu talaga ako maawatan. Ada pa di time malagi po ada kiti church ministry Sunday morning aga na dyan ako pa lang maawatan ako magets di mensahe kat niya nubigatan manulang nga oras kasaba. But later on through the help and rescue dagiti nusari ti Santo Espiritu nga ito ti panakawat kanya na ay kasigang tiket ng sagot. I am being rescued. Iti panakagayong-gayong. Mukasap mo di explanation na di verse nga. So God bless you, Kaupsat, and may we pursue a proper, godly, truth-driven knowledge. May panggap iti Diyos.